شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي دائم لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا عبد الله ابن عبدي الله. Wahai almarhum Saidah, اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة. Inget janjin side tipaq Deside Allah, tatkala side sugul langan dunie niki menuju negeri akhirat. وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaitu side berjanji dan bersaksi ndeq naraq Tuhan selain Deside Allah, dan sesungguhnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasul Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. واعلم أن الموت حق. Wahai almarhum Saidah dan segenap saq araq leq kubur niki, saq aran mate nike ye tetu. وأن القبر حق. Kubur nike pun ye tetu. وأن نعيمه حق. Segale nikmat saq araq leq kubur bagi dengan saq beriman dan bertakwa nike ye tetu. وأن عذابه حق. Segale sikse leq alam kubur bagi dengan saq gaweq maksiat dan mungkarat nike pun ye tetu. وأن سؤال منكر ونكير فيه حق. Segale peketuanan due malaekat Mungkar dan Nakir leq alam kubur nike pun ye tetu. وأن البعث حق. Sesungguhnya tebangkitan siq Deside Allah leq jelo kiamat nike ye tetu. وأن الحساب حق. Sesungguhnya perhitungan amal solah dan amal saq lenge nike pun ye tetu. وأن شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق. Sesungguhnya syafaat pertolongan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike pun ye tetu. وأن الجنة حق. Surge Deside Allah nike ye tetu. وأن النار حق. Nerake Deside Allah nike pun ye tetu. وأن لقاء الله تعالى لأهل الحق حق. Sesungguhnya bedait kance Deside Allah bagi dengan saq beriman dan bertakwa nike pun ye tetu. وأن الله يبعث من في القبور. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq bangkitan seluruh makhluk leq jelo kiamat langan kubur niki. الآن قد صرت في أطباق الثرى وبين عساكر الموتى. Wahai almarhum Saidah, mangkin side araq leq alam barzakh, alam kubur, alam saq luas 1 meter kali 2 meter niki, ie adalah alam antare dunie kance akhirat. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وهما منكر ونكير. Apabile dateng tipaq side due malaekat, saq aran malaekat Mungkar dan Nakir, فلا يفزعاك ولا يرهباك. Ndaq de tinjot almarhum, ndaq de takut. فإنهما خلق من خلق الله تعالى عز وجل. Sengaq kedue malaekat niki adalah makhluk ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا سألاك من ربك ومن نبيك وما دينك وما قبلتك وما إمامك وما إخوانك. وقل لهما بلسان فصيح واعتقاد صحيح. الله ربي ومحمد نبيي والإسلام ديني والكعبة قبلتي والقرآن إمامي والمسلمون والمؤمنون إخواني. وقل رضيت بالله ربا. Wahai almarhum Saidah, silaq de ikrar, ridho sesungguhnya Allah sebagai Tuhan. وبالإسلام دينا. Silaq de ridho Islam sebagai agama. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Silaq de ridho sesungguhnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan rasul Deside Allah. على ذلك حييت. Atas sedemikian side sampun teidupan leq baon dunia niki sampai mangkin. وعلى ذلك مت. Atas sedemikian mangkin side bilinan. وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. Insya Allah atas sedemikian side jaq tebangkitan leq jelo kiamat dalam keadaan selamat. Amin. ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. خصوصا له الفاتحة.